Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat berjumpa di Abang Hasan channel. Teman-temanku sekalian, hari ini saya akan memberikan tutorial cara membuat lambang negara burung Garuda dengan bahan triplek. Terima kasih atas like, subscribe, dan share-nya. Teman-temanku sekalian, kerajinan ini dulu diterapkan di dunia pendidikan, khususnya di bidang studi keterampilan, baik itu di sekolah dasar sampai di sekolah menengah atas. Bagaimanakah tutorialnya? Yuk kita saksikan bersama-sama.